Sambulu, Kecamatan Ulunoyo, Kabupaten Nias Selatan, rusak parah dan tidak bisa dilewati oleh siswa SD, SMP, dan SMA. Kerusakan. Jalan ini disebabkan oleh luapan sungai yang sering terjadi saat musim hujan, membuat akses ke sekolah menjadi sulit dan berbahaya. Kami berharap pemerintah dapat segera memperbaiki jalan ini agar siswa dapat berangkat ke sekolah dengan aman dan nyaman, kata seorang warga desa. Sungai yang meluap juga menyebabkan jalan penghubung antara desa-desa di sekitar menjadi tidak bisa dilewati, terutama untuk kendaraan roda 2. Kondisi ini sangat memprihatinkan dan memerlukan perhatian serius dari pemerintah setempat. Sekian informasi dari saya, Yahoo Merdeka.